Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gosonta fersi ministri Amaramadin kruderi nanga stuurgroep communicatie COVID-19 kon doro taki memre fu stuurgroep e abra go na ini taskforce vaccinatie en planning. A marki na fu meki moro sabi mu kon ofa fu libi wan gesontu libi moro srefi fu pikin kan vaksineer teki COVID corona koti, sosrefi koti gi tra siki. Fori fu stuurgroep communicatie Sunita Nanan Pandey Gopisin e dyaranti taki den waki fu de klarklari paraat, dati meki dringi dresi wakti siki na a logo nanga fraga fu wan tranga gesontu afersi orga. Satra 13 maart, bebes ministri Albert Ramdin nanga en kompe dorosei kondre afersi ministri fu Torku Mevlut Cavusoglu poti anu skrifi na MOU fu seti protokol afersi. Ministri Ramdin ben de na Torku kondre fu teki prati na Antalya Diplomatic Forum. Moro srefi ministri Ramdin ben de ini wan panel fu Re-energizing the Dynamics of the Caribbean, di e broko den ede lasi sribi ofa fu pari boto moro fara baka di COVID corona libi wi kerbisi kondre fu solanga, ofa fu seti wi libi makandra a gi en. Skora fersi ministeria e teki gesontu tambun fu skin nanga libi fu skoroleri sma nanga den skoropikin leki wan prenspari frantwortu. Fu dati ede den e tapu ala den 44 skoro na tapusei Sranan liba fu di hebi alen sungu den dorpu yana. A no a sungu wan meki den skoro tapu, meki den skoroleri sma kon na foto, ma na fu di kansi de taki siki kan panya. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.